Metpet abang ke pini non tongsokot pen isi pherangke kepha alamthe abang lapu-ik helo. Ahok lo, nelitum 11 arni ladak Karbi Amei do-ikji labang ke Karbi Recho Rong Asar lapen Habe Pinpo atum lapen jasemetpet Karbi PGR VGR labangso Karbi atum thurpak pen Karbi atum therak nangkok na, Karbi atum remhok na lapen Karbi atum haivek nangji lapen Karbi atum PGR VGR a-eviction pen anparta non ke Karbi atum aman peng alam si nangleroklo pu ajoine pen ilitum 11 arni pensi puthot kachesong angdeng abang chengponthupo. 11 arni si angdeng angdeng kachesong angdeng pen chenglok Karbi akhei angbong along kechok kechokche kele kelele ason angdeng do-an ta halaso along itum chingki chethan kachingvaipon kachepadoponji pu halaso abang chesikpon-iklo. Lason thaksi 11 arni ilitum mei dopo, 12 arni abangsi council atum puthot high power committee atum ahin pen PGR VGR aputhak puthot kachingki kachethan kachingvai abang padoponji pu halabangso abangsi ahokpet abang kedamtang apor abang isi paklangponlo lapen isi pherangke achatai pen alanglitum council kachari atum labangso alam pangdang-iklo. Labang ke 12 arni labangso chiklo July 12 arni si alanglitum puthot alanglitum ahin pen isi kachingvai abang padoponji pusi alanglitum ahin pen lamthe paklangpon-iklo. Puvoiphit sitame non labangso 12 abang kopi akenangsot tongsokotpon sitame alanglitum 12 amei abang July 12, next kachingvaiji labang ke July 12. Alangtum kachingvaiji halabangso amei abang ke high power committee pen kachingvai abang ke penapsi puthot mate penap niphai pho, penapsi tongsokot pen alanglitum labangso kachingvai abang penapsi pado-ikkokpo lapen penapsi halabangso kachingvai arni abang 12 adun lar ke penapsi van-ikdetlo. Lasi council, Karbi Anglong, kali, Arboretum Craft Center alongsi alanglitum kachingvai adim abang sunglor le lang sitame alanglitum kachingvai angdeng abang padopon-ikpo. Lasi penapsi puthot alanglitum labangso high power committee pen alanglitum kachingvai kachingsai abang ke puthot PGR VGR aputhak abang ke kachingvai kachingsai abang padopon-ikpo. Lasi halaso along abang nelitum ethevet si pu kangtunglo. 11 arni amei abang ke alanglitum jonghele cheparai, jonghele chingki chethan, jonghele pine pusitame itum ahin pen abang ke do ke dovekpo. 11 arni amei abang ke labangso Karbi Amei puthot chunche tik, plengple tik lapen katharle emek hini pen hem kiru, hem katharle, hem kapatong theklongle tik abang ke ilitum ahin pen Karbi atum ke kachesong abang ke bop longlelo lapen chesong abang ke doponbompo lapen dovekpo emek labangso chunche tik abang ke. Lapen anpar abang ta penap alanglitum council kachari atum ahin pen alanglitum jonghele ilitum kachingvai chingsai padonon, alanglitum jong aphong do-an le itum chingvai, jat a-order le alanglitum pi, jat eviction notice le alanglitum pi, jat le alanglitum cheparaipon, jat le alanglitum resolution dengpon pusitame ilitum ahin pen abang ke kachesong abang ke alanglitum eviction notice le pidet ba kaprek alanglitum order le pidet puvoiphit pusitame jat le alanglitum kachingvai isi resolution le dengpon puvoiphit pusitame ilitum Karbi arat ahin pen abang ke labangso kachesong abang ke hem kapatong, hem katharle halabangso ketong, eviction keklem asai angdeng keklem chunche tik lapen emek hini pen theklongle tik abang ke ilitum kachesong abang ingtontelo, lake itum angdeng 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 lapusi chesong abang ke doponbompo. Athe kopi apot ma pulo tangte Karbi atum ke kephong langno daklo. Kachobai aphong aphong lo Karbi arat aphan, kapalu aphong aphong lo Karbi arat aphan. Non halasonsi jongsi non bisar mang Karbi atum jongsi non bisar alam eviction notice pidet ma, hala eviction notice pidet pen ke eviction vekpo pu alam ta ave. Hala abang ta itum eviction det ong me onglo, alangtum aphan ropo, alangtum si archopo, alangtum si pathepo. Sitame eviction klemdetpo lapen eviction notice pi-et pilo pulote klemvekji pu halabangso alam abang ta ilitum ining arlo kaphereso abang isi do. Athe Karbi atum ke ephong langjangtang arleng chubak alang ta kaphere puson thaksi eviction notice pini kipi pidet pen eviction pi klemkledet ke hala ke itum katheklong along along ta dolo. Sarthe Phangcho along le along kedamtang along sitame council pen order ke kipitanglo, hala ke anut kaprek kali, Land and Revenue Department EM Amarsing Tisso ke hai si alangli pu-iklo, labang ke council pen order abang selam-etlo. March 7 ke Sarthe Phangcho along le abang ta eviction klempo pu alangli alamthe abang alangli dak Phelangpi Krongpi along bangso PGR VGR kachesong arni abang niphai Thangthang achiklo niphai 16 arni alangli halaso arni ningje tekang puvoiphit tame labangso eviction keklem nangchobaidet asonsi itum theklong-iklo. Lason kathasi kedamtang ta eviction notice pidet pen, order selamdet pen, ilitum labangso order revoke det, lapen labangso order pidet klemkledet pu ke lapuson aphong dopiklo pusi, non labangso apor abang ta ilitum eviction notice pidetlo. Mate council pen non eviction klempo tangho pu halabangso lamthe kaningje pen kali alanglitum a-resolution kacheparai pon ateng pen jongsi ilitum kroi pon hopji lapen chokdetji pu abang ta kali, haladak ilitum kachiri mek abang ke no Karbi atum ke abang ta nelitum laso abang ta matha-iklo. Ilitum 11 arni kachingvai doji mate chesong doji pu halabangso alamthe athepi apot abangsi 11 arni athe laso aphrang pen ta ilitum abang kaprek kaprek along itum kasiksak penang dolo. Labangso kachesong along kapabop detji aphan laso kachesong along kaprek kaprek lapuson penang alam nanglelo tema. Lasi hala jasemet pet abangke nelitum abang ta kachematha ta lalo, 11 arni amei doji pu apot abangsi 12 arni amei abangke penap bang nipetlo. Lasi laso along amei kopine conspiracy do puta nelitum abang matha-iklo. Lasi sonsuri conspiracy le do pusitame jasemet pet rat atum kachinine abangke itum kachesong abangke PGR VGR along tharle letik abangke arjap thip nangpo lapen arjap thip nangji pu halaso abang anuttin abang puta ning chipi pen jongsi cheto seroilo pulote lahelo itum jasemet pet non apor akenangsot abangke. Jongsi penap Karbi Anglong Autonomous Council atum kachingki chingvai labangso PGR VGR along le eviction vekpo pu alam cherai det aphi sitame nangtum abangke tarik 11 arni abangke chesong le. Dovek, dovekpo. Nelitum pini dak kachingrum a-Karbi do-an lapen Karbi Anglong a-Karbi do-an akari ke lalo. Je itum ta la Phelangpi along PGR VGR along le ke council pensi penap jongsi alangtum chingvaiji along cheparai pondet sita akam klemkle tik abangke nelitum pini dak kachingrum do-an lapen Karbi Anglong a-Karbi do-an ke kachesong abang tonpe lapen halaso tarik 11 arni sitame rat kachingrum lapen Karbi Amei. Karbi Amei abang itum pado ponvekpo. Mane konane phlak bi phlak longpo kalilo. Kadokave Karbi Anglong along Karbi pu atum an ke halaso amei along ke vang nangpo lapen halaso arni si chini-ikpo komat abangphu alongsi Karbi avi kedo ma, komat abangphu alongsi Karbi avi kave ma pu hala abang te itum pangthek-ikpo ke 11 arni si. Athe ilitum along si anuttin song pu alam avelo, dak ke Karbi atum therak nangji, therak nangji, Karbi atum hai nangji, hai nangne, Karbi aphan pahaiji, paremji, chingthurji, chingthurthe ta anuttin abangphu alongsi arvi do apotsi, laso apotsi komat abangphu alongsi Karbi avi kedo ma ke lake ilitum 11 arni si chini-ikpo. Baik. Karbi Anglong arlo along hamphang asong dopik an lapen ke rat asong adopik anlo lapen ke itum along dak intellectual ta do. Sitame abangphutin a-intellectual atum punon, ahamphang asong atum punon ta nelitum aphan nanghanghedet le pu abangke mathathedet nangji pusi nelitum non pen choningri ponlo. Athe non ephong kachesong abangke nelitum song, hapu asong, nelitum asong, komane asong pen nelitum non ephong kachesong ipado kali. Lasi mane asong along amaiphu, amaiphi punon ba akon chungbang pu atum sitame labangke ini abang chepathe ponpedetji aphansi nelitum choningri ponlo. Neli ta Karbi apot, neli sitame dunpo, kachesong aklam along pale dunpo pu aning abang abangphutin ta chethap pen nelitum halabangso niphai 11 arni ke itum chingrum lonang. Ikeseng abangke akenangsot do-o ma pusi neli jongjong ahin pen nelitum pu ingtung. Athe kopi apot ma pulotangte isi a-committee keseng pote hala committee keklem ke ladak alangli committee atum keklem nangji hadak arpu kopilo, athe dak lang nang pulotangte documents release nangji. Kaprek asai angdeng le klem nangji pusitame council along secretary atum dolo, eviction cell dolo, lapen dak council along arpu do-etlo. Alanglitum ahin si non committee along, high power committee along komat aphan members pek koma council lutchok ma alanglitum ahin pen lapuson kiri karlan pu hala ke ajakong ta ave lapen thek ta thekthe. Bai tor chepek alam. Lake okdai mate labangke labangso arpu abang anut kaprek along karvakji lapen halabangso a-blame abang anut kaprek aphan kipiji aphansi halabangke high power committee abangke labang keseng chot, labang kibi chot, labangke thangbak ave lapu-an akenangsot halapuson ta kali jasemet pen labangso high power committee keseng ke. Council atum dolo dak ke. Dak ke council kachari atum dolo. Council kachari atum alongsi amutpi angkangpi ke arpu do-etlo, komat abangphusi kosonsi kopisi keklem ma pu alam abangke. Chok jongsi kachingvai chingsai pen pini bidi sore pulotangte non committee sengvek nangji pu alam ave ke. Kedamtang ta all party, all social organization si hanglo ketangte. Halaso ta komatsi koson ma pu ke anuttin ta opinion abang che-enlo ketangte. Non ta lason ta en me. Ta non ke mane ingvai vong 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 pen hadak committee keseng, halaso committee konat ko-ansi akenangsot kedo ma pu hala abangke nelitum anghuth ronglo. Lapen jongsi kalang nelitum ahin pen kamatha pen hala abangke okdai chot lapen lam katevar-iji aphan isi abidi chot ma pusi nelitum matha. Kalidet jongsi chundet pu ne me-ong chot alamlo. Alanglitum aphansi pathepo, alanglitum aphansi archopo. Ilitum kachingthur sungpik. Lasi halabangso kachesong kapamepji aphansi labangso alamso, alomso aphan lamthu lamdok aphan kalangdet tahai mane. Ba kalidet pulote me-ong chot sitame ilitum abangke kachesik mek abangsi kenangji pu apot abangsi kevangji lang niphai 16 arni, dia ektha, July 11. Non kevangji 11 arni abangke labangso kachesong angdeng abang puthot hadak kacheparai kachingki kachethan angdeng abang dopon-ikpo. Lasi halabangso achatai along halabangso Karbi Amei, halabangso amei angdeng along PGR VGR aputhak pen chenglok sonsuri alam atum hadak kachethan chimum kachesong angdeng padopon-ikpo. Lasi halabangso along abangke Karbi Anglong political party do-an along klembangphu atum, bisar alam BJP punon, Congress punoi, ASDC punoi, APHLC punoi, athe labangso amei ke Karbi Amei putangte pada ke party song dhorom avepin pensi Karbi pu athepi pensi labangso amei abang biponpo apotsi labangso achatai along abangke nangli BJP atum same BJP atum aphan choningri-iklo, Congress atum aphan choningri-iklo, APHLC atum aphan choningri-iklo, ASDC atum aphan choningri-iklo, Karbi Anglong political party do-an along klembangphu atum same party pu ahin abang kali same halabangso asong along keklem inut jongjong Karbi pu ahin pen halabangso achatai along 11 arni alanglitum ahin pen nangpaledun aphansi ilitum ahin pen choningri-iklo lapen tovar abang cholang-ikpo. Kadokave Karbi arat athe Karbi arat, Karbi Anglong angkangpi arat si hadak chetong cheto-ikpo. Lason athaksi lo kacharli asong pen chenglok, hamphang asong atum do-an, Karbi Anglong asong, hamphang asong do-an along klembangphu atum do-an atum same halabangso arni Karbi Amei along 11 arni nang alanglitum do-an atum same labangso amei along chetongpetpo pusi lapen anuttin along same Karbi pu atum mane Karbi avi kedo saise lo apotsi Karbi avi kedo-an atum abangphu atum abangke song hamphang along keklem atum an same labangso achatai along vangpo pusi itum ahin penta ning theklo. Lapen anpar abang ta labangso abangke non so program ka-organize ta la komane jongjong komane song pen kali, haladak me keklem kapangtang atum mane jongjong pen abang atum mane jongjong pen arjap atum ta dolo, labangke Karbi pu chepathe pensi ilitum halabangso amei angdeng abangke pedopon-iklo, pate pedopon-ikpo. Lasi halabangso anuttin abangphu ta Karbi Anglong along Karbi kithi kibi atum same Karbi pu atum an ke halabangso amei kapachundetji aphan ke anuttin along ta arpu do-iklo. Lapen anuttin tame halabangso amei along ilitum Karbi pu atum an kachetongpet pen isi ali racham chipi pen ilitum kaching kechok kechok chen kachejong kachepakeng pen chenglok jasemet la PGR VGR abang chunche tik abangke ilitum kachesong kachirung seroi, ning kachepathe seroi, lapen anpar abang karjap seroi, lapen kengkam sivet ning sivet pu halabangso karjap angthek abangke non itum chepaklangpon-ik nangpo lapen labangso kachesong chunche tik abangke arjap thipji pu abangke halabangso arnisi itum chepaklangpon-ik nangpo. Lalo pulotangte jasemet pet abangke non state government aphan pressure pi nangpo lapu ilitum jasemet pen state atum aphan jongsi non ateng pulotangte law and order mate law enforcement halabangso ajakong abangke council aphan, council pen chohangpo pusi pu. Jongsi council pen chohanglo mat alangtum nangpipedet pu pathelok pen jongsi eviction klemkledet pulotangte eviction notice pidet aphi ta. Lasi dak penang an alam ilitum jasemet abangke kachesong helo itum jasemet pet angdeng pi alam ke. Karjap kachesong lapen Karbi ase angtong kachibiver hala helo isi jasemet pet ilitum along atovar ke la helo si chunche tik abangke jonghe chingvai, jonghe chingsai, alang jonghe le order pi, jonghe le alangtum resolution deng pusitame athepi abangke ilitum ahin pen emek hini pen katharle lapen hem kiru ase, ting kephlok ase, kapatong ase, halabangso katharle ilitum emek hini pen Karbi atum theklongle tik abangke Karbi atum abangke sangno lapen sangsedet nangpo abangsi nelitum jongjong ahin pen, neli jongjong ahin pen lapen anuttin a-Karbi ta lapusonsi matha-ik nangpo abangsi neli me kadokave aphan choningri pon-iklo. Halo.